І пяройдзе да нашай першай тэмы. Гарадзенскі абласны суд агучыў завочны прысуд блогеру, заснавальніку праекта «Беларускі гаюн» Антону Матольку. Мужчыны прысудзілі 20 гадоў зняволення і штраф у 2000 базавых велічыняў. Паводле версіі генеральнай пракуратуры, ў канцы траўня 2020 года Антон Матолька арганізаваў змову і кіраваў ёю з мэтай захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам. Да таго ж Матольку абвінавацілі ў арганізацыі масавых беспарадкаў падчас прэзідэнцкіх выбараў 2020 і ў знявазе Лукашэнкі. Згодна з праваабаронцамі Беларускага хельсінскага камітэту, цягам бліжэйшага года рэпрэсіі ў Беларусі будуць толькі ўзмацняцца. Гэтак ад сёлета сям'ю з дзецьмі могуць паставіць на ўлік як недабранадзейную за тое, што бацькоў прыцягвалі паводле палітычных артыкулаў. Часцей ужываюць і крымінальны артыкул «здрада дзяржаве». Акрамя былых вайскоўцаў ды сілавікоў, апошнім часам па ім прыцягваюць да адказнасці экспертаў, якія на замову замежных арганізацый праводзілі даследаванні пра COVID-19 ці вывучалі сферу інтэграцыі Беларусі з Еўразвязам. Акрамя таго, у Беларусі масава парушаюцца правы працоўных, ліквідаваныя незалежныя прафсаюзы, адбываюцца звальненні і ціск на нелаяльных рэжыму працаўнікоў, ператрусы і арышты робяць наўпрост на працоўных месцах. Былыя ж палітвязні цярпяць ад дыскрымінацыі пры працаўладкаванні. Адпаведны даклад, у якім зафіксаваныя апошнія парушэнні правоў чалавека, праваабаронцы накіравалі ў Міжнародную арганізацыю працы. І да нашага эфіру далучаецца Марына Касінерава, праваабаронца з ініцыятывы «Дысідэнт BY», з якой і абмяркуем нашу тэму. Вітаем вас. Добрый вечер. Ну, вось, напэўна, нечакана прагучаў чарговы завочны вырак для Матолькі, 20 гадоў. На вашу думку, чаму гэта цяпер патрэбна, калі праект «Беларускі гаюн», які сядзеў косткай у горле уладаў Беларусі, сышоў у цень? Мне кажется, как раз-таки ожидаемо, скорее потому, что мы понимаем, что система, авторитарный режим не может иначе. То есть система уже запущена, механизм крутится в одну сторону и работает только на то, чтобы вот этот у власти оставался Лукашенко, и поэтому белорусское государство сейчас не интересует ничего, да, ни процветание, благополучие, экономика и так далее, интересует только то, чтобы власть оставалась такая, какая есть. Вот, и поэтому все работает исключительно на это. И вот этот поиск врагов внутренних, да, является таким, можно сказать, морально-ценностной основой этой системы, поэтому это начиная еще от вот этой фальшивка, зробленная у Польши, и продолжают этот поиск диссидентов, оппонентов Лукашенко, как внутри страны, так и за ее пределами. Это все как бы последствия удержания вот этой власти. Вот, поэтому можно сказать, что такой механизм раскручен, и он продолжает крутиться. Вот то, что мы видим, признание там экстремистами людей, внесение в списки экстремистских материалов, организаций, террористических организаций, вот эти заочные приговоры, это все последствия поиска врагов для режима и вот сохранение вот этого статуса кво. Беларускі хельсінскі камітэт таксама вылучаў некаторыя тэндэнцыі, якія апошнім часам адбываюцца, і вось пашырэнне артыкула за здрады дзяржаве. Калі раней толькі вайскоўцаў, дзяржаўных службоўцаў маглі прыцягваць, то цяпер пачалі і аналітыкаў, экспертаў, і вось Матолька таксама за здраду дзяржаве атрымаў артыкул. На вашу думку, ці гэта неяк паўстрымае тых жа экспертаў ад правядзення даследавання, ад фармавання незалежнай думкі нават за межамі краіны? Ну, я думаю, тут как бы такое давление на гражданское общество, понятно, что преследуется. Преследуется, чтобы не было повторений 2020 года или даже близко к этому, да. Система работает так, как должна работать, и она хочет избежать всех возможных потенциальных там врагов своих, запугать. И вот эта тотальная атмосфера страха, которая есть, она позволяет управлять обществом так, как нужно, да, то и добиваться того, чего нужно. Вот. Лукашенко, к сожалению, да, возможно, боится, может, он трус, скорее всего, он не является такой самостоятельной фигурой, он не может, да, как Путин, начать войну, поэтому все, что ему остается, это в том числе гибридные атаки, то, что мы видим на белорусско-польской границе, то, что мы видим, как он поддерживает войну, дает там Беларусь как плацдарм для военных действий России против Украины, поэтому Вот мы и видим, что как бы белорусов внутри и за границей продолжают преследовать и репрессировать. И вот в такой международной политике он как бы поддерживает активных таких агрессоров. А на ваш погляд, Марына, як у праваабаронцы пытаюся, вось сістэма запушчаная, гэты махавік рэпрэсіяў раскручаны, гэтыя ўсе справы ідуць як па маслу, кажуць. Лукашэнка сам бы хацеў бы спыніць гэты весь працэс і не можа яго спыніць. Ці ўсе гэтыя справы, яны ш'юцца выключна па загадзе адміністрацыі Лукашэнкі? Мне сложно сказать. Мне кажется, что этот процесс уже невозможно остановить в плане того, что вот сегодня останавливаем и переворачиваем страницу. Потому что, ну, как бы там другая, да, другая психология, другой тип мышления. И то, как мы с вами думаем и чем руководствуемся, это совершенно другое. Как бы там Лукашенко хочет сохранить власть, и сохранить ее любыми способами. А то, что у нас в стране находятся политические заключенные, репрессии, это всего лишь последствия, можно сказать, это не цель, да, как бы это последствия всех этих действий, которые вот такому прогрессивному гражданскому обществу Беларуси не нравятся, и мы хотим изменить курс политики на демократический. Звернемся да яшчэ аднаго выпадку. Тэлеграм-канал Лявона Вольскага прызналі экстрэмісцкім. Міністэрства інфармацыі дадало ў шэраг так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў чарговую партыю каналаў, чатаў, профіляў у інстаграме і вось у тым ліку асабістую старонку ў фэйсбуку легендарнага рок-музыкі Лявона Вольскага. Давайте паслухаем ягоны каментар з першых вуснаў. Гэтыя суды ленінскіх раёнаў розных гарадоў, як не дзіўна, пастаянна прысутнічае Владимир Ильич. Вось, яны проста выконваюць разнарадку, якая спускаецца з гары да іх, і вось яны проста ім сказалі, яны там сабраліся, а яны, можа, не абмяркоўвалі, проста паставілі галочку: прызнаць, прызнаць, всё. Ну, гэта як бы гэта тое самае, што цёця ходзіць на работу, раней хадзіла, каб выяўляць неправільныя гурты, іхнія канцэрты, каб адсачыць гэта, што недзе, каб недзе не пракралася што-небудзь. Она за это атрымлівала грошы, прыходзіла на працу штодня, тэлефанавала ў розныя установы, пагражала і казала, што гэтыя мерапрыемствы не мусяць адбыцца. Цяпер тут так робяць суды, яны проста прыходзяць, дзядзі такія сур'ёзныя ў гальштуках, прыходзяць на працу, нешта робяць выгляд абмеркавання, потым навешваюць ярлыкі і разыходзяцца да хаты. Вось яны самі распальваюць гэтую рознь, потому что яны лічаць, што, ці не яны ли, яны нічога не лічаць, лічаць тыя, хто там наверсе там всем кіруе. Яны лічаць, што ёсць людзі правільна, ёсць неправільна. Марына, як лічыце, да чаго могуць далей дайсці улады гэтак званыя лукашэнкаўскія? Ну бо ўжо прызналі экстрэмістамі і тэрарыстамі, што толькі можна і каго толькі можна, і класікаў беларускай літаратуры, і класікаў рок-музыкі, і іхныя асабістыя старонкі, і тых, хто памёр, і судзяць мёртвых. Ну што яшчэ? Не хочу подсказывать, если честно. Мне уже страшно, что я могу придумать, и в следующий раз это действительно случится. У нас есть свои опасения, связанные там с политическими заключенными, вот, но действительно не хочется давать подсказки, что это может быть. У Вольского как раз есть хорошая песня на эту тему, там «Ворагі народа», и поэтому все, кто будет попадать, да, под это описание, найдется механизм, что с этим делать. И из последних вот этих новинок мы уже можем заметить, правозащитники сообщали, мы тоже писали, что убрали, да, сайт с судебным расписанием, вот, который, в принципе, относился не только к политическим заключенным, там это была система, где находились все судебные заседания по всей стране. И поэтому как бы кому сделали хуже? Всему населению Беларуси, которое не может узнать ни про административные заседания, ни про уголовные, то есть там и про бракоразводные процессы, все что угодно, только из-за того, что как бы система не хочет давать лишнюю информацию про там суды над политическими заключенными, теперь этой информацией не владеет никто. Вот, и люди должны физически идти в суды и узнавать это, а кого это в первую очередь затронет, там, людей из маленьких городов, населенных пунктов, кто не имеет возможности прийти ногами, приехать куда-то, или там не сможет узнать, не знаю, вот прям пойти на следующий день и узнать, когда будет суд. Яшчэ адна справаздача з'явілася праваабаронцаў адносна сітуацыі з правамі чалавека ў сферы працы, і вынікі перадалі таксама Міжнародную арганізацыю працы. І вось што цікава, зазначаюцца шматлікія парушэнні, у тым ліку ператрусы на працоўных месцах, застрашванне, зазначалі, што будзе большая увага нададзена ідэалагічнай працы і нават дойдзе да падпісання паперак, што працаўнікі супраць экстрэмізму. Вось на вашу думку, якую мэту мае гэтая захада, ці яна сапраўды штосьці дасі або гэта больш для кіраўнікоў, каб адсправаздачыцца, што ў нашай фірме, у нашай кампаніі працуюць толькі лаяльныя? Гэта інструмент запужвання дадатковы, можа быць? Я на самом деле не сильно сталкиваюсь именно с трудовыми правами, мы больше работаем с политическими заключенными, и я могу больше рассказать про условия, да, труда в колонии и после того, как люди освобождаются, их попытки устроиться на работу. Поэтому у нас, ну, довольно ограниченная информация, которая приходит, но приходит такая же, как вы говорите, что как бы на каждом государственном предприятии, это уже не секрет, да, есть какой-то определенно закрепленный сотрудник КГБ, который как раз-таки смотрит, да, на лояльность сотрудников. Участвовали они в протестах, не участвовали, может быть, они что-то подозрительное говорят, что-то обсуждают. Поэтому место работы уже стало таким опасным местом, где, если ты что-то скажешь и выразишь свое мнение как-то не так, к тебе уже может быть привлечено внимание, тебя могут вызвать на разговор, возможно, подписать какие-то документы. К нам сейчас доходит такая информация, что даже по следам 2020 года к людям, которые там досрочно голосовали, приходят сотрудники, я так понимаю, ГУБОПИКа либо КГБ и спрашивают: «А за кого вы голосовали в 2020 году, а как вы будете голосовать в следующий раз, ну вы же знаете, чем это грозит?» Ну, то есть вот такого рода неформальные, можно сказать, запугивания, потому что они ничем не регламентируются, происходят здесь и сейчас в различных городах и местах Беларуси. Вот, поэтому вполне возможно, что будет полный жесткий контроль ну, там, от того, где человека могли заметить, возможно, даже не в той компании, не с тем человеком он общается или не те каналы читает. Прычым выглядае, што сітуацыя такая не толькі на дзяржаўных прадпрыемствах, але і даходзіць да прыватных. Вось сённяшняя навіна, што у Маскве абвесцілі удзельнікам экстрэмісцкага фармавання уласніка кампаніі Wargaming Віктора Віслага і сууладальніка кампаніі, якая супрацоўнічала, і гэта дало магчымасць на карысць дзяржавы забраць 100% долі капіталу. Ну, то бок выглядае на тое, што яшчэ дадатковыя сродкі фінансавання рэжым такім чынам шукае. Вы згадалі, што займаецеся справамі былых палітзняволеных. Як сітуацыя выглядае пасля вызвалення з працаўладкаваннем, ці яны атрымліваюць магчымасць пайсці, знайсці працу па спецыяльнасці, або гэта ўжо людзі, якія вымушаныя прыстасоўвацца і прымаць тыя умовы, тыя варункі, якія ўласная дзяржава ім пакінула? Таксама, Марына, можа, узгадаеце нейкія асаблівыя выпадкі, можа быць, жудасныя, якія вам удалося як праваабаронца зафіксаваць пасля вызвалення гэтых вязняў? Во-первых, да, стоит сказать, конечно, что это рабский труд в колониях, когда находятся там люди, нам присылают вот эти квиточки по расчетам, сколько люди зарабатывают, сколько они работают, что из них вычитают. И мы тоже всегда говорим, что фактическое, да, такое освобождение, когда человек вышел из колонии, не равно освобождению, если человек остается в Беларуси, потому что людей продолжают преследовать. Да? Это кажется, что вот ты вышел из колонии, ты свободен и можешь делать, что хочешь. Но люди остаются в списках экстремистов, люди остаются в списках террористов, что почти невозможно обжаловать. И люди, во-первых, боятся вот из-за этой тотальной атмосферы страха, что если я там напишу лишнюю бумажку, лишнюю жалобу, то ко мне там придут в очередной раз меня арестуют. А когда ты находишься в списках там террористов, например, ты не можешь открыть буквально банально банковский счет, из-за чего тебя не могут взять на работу, потому что там нужна карточка, а тебе ее открыть не могут. И люди сталкиваются на каждом шагу вот с такими вещами. Там, ты не можешь открыть карточку, ты не можешь устроиться на работу, потому что тебе нужно находиться дома, если у человека еще надзор есть на несколько лет. И множество вот таких ограничений не дает возможности даже пытаться найти какую-то работу, кроме того, что когда люди приходят к работодателю, смотрят на их там резюме, Понимают, где люди находились, они стараются уже, бывшие политзаключенные считают, что нет смысла, да, скрывать, что они находились в тюрьме, потому что это так или иначе вскроется, раскроется, и им отказывают, их просто не принимают на работу, и приходится искать что-то либо условно, ну, нелегальное, то, что когда человека берут, устраивают на работу там не по документам, на какие-то подработки, на низкоквалифицированный труд люди идут, чтобы хоть что-то зарабатывать. Потому что мы сталкиваемся с такими ситуациями, что когда человек выходит, он находится либо на надзоре, либо на профилактическом учете таком, когда им нужно ходить в милицию, отмечаться, слушать лекции про то, как стать там полноценными гражданами в Беларуси, как там устроиться на работу, как быть послушными, выполнять законы, и им говорят: «Вы там должны устроиться на работу». Яшчэ гэта, і, то, что человек. І гэта яшчэ, да, яшчэ больш выштурхоўвае людзей з самой краіны. Дзякуй вам вялікі, Марына, за гэты каментар. Марына Касінерава, праваабаронца, дысідэнт, была з намі на відэасувязі.